Александр Сысоевлы туэ 96 арес тырмоз. Быдэс улонзэ ортчытӥз Юкаменск ёросын. Татысен ик 1940-тӥ арын армие кошкиз, бӧрысь фронтэ келязы. Служба ортчемез бере но ёросын ик тыршиз. Арлыдыз бадӟым ни ке но, улонысьтыз одӥг учырез но вунэтэмын ӧвӧл. Санитар взводлэн азьвыл командирез ӵош ожмаськем эшъёссэ, бырыны шедем солдатъёссэ али ке но тодаз возе. Тужгес кышкыт ожмаськон Восточной Пруссиын ортчиз. Обалано кутскизы береговыми пушками. Береговые пушки вал, снарядъёсыз тоннаесь. Куинь пушка вал. Со мынам ездовое отчы шедиз, валэз но быриз, ачиз но быриз. Семьяяз кылизы вить пиналъёсыз. Со Антонлэн юн ӟеч вал, ездовый, 52 арес вал ни. Александр Фёдорович ож ӵоже куинь пол сӧсырмыны шедиз, огаз контузиен. Фашистъёсты вормем бере Япониен ожмаськонэ но пыриськиз. Тямыс ар ӵоже службазэ нуытозяз ӝыны дуннеез ортчиз. Разгром войск, фашистских войск под Москвой. Сэре соосты, после ранения со мынӥз на Орловско-Курскую битву. Сэре опять ранение. Сэре соосты бросили в Белоруссию. Третий Украинский фронт, в окружение попадал. Там ранение уже, пока окружениысь потоз, всё уже справка шедьтэм ни, сэре, что он был действительно ранен через это, через город Подольск. А сэре Восточная Пруссия, сэре город Кёнигсберг. Юкаменске берытскыса но нюръяськон ӧз йылпумъяськы таяз радэ висёнъёсын. Быдӟым ож бере гурт калык дифтерилэсь, кызамаклэсь, скарлатиналэсь но лыдон черъёслэсь курадӟиз, трос калык висьыса кулылӥз. Александр Сысоев югдурез кӧня ке ар ӵоже тупатыны быгатӥз, со понна ик вылӥ данъетэн пусъемын вал. Куать арскон. Пиос, пиналъёс но, пересьёс но ӧз кулэ. И мыным, монэ присвоить каризы звание отличник здравоохранения Советского Союза. И орден сётӥзы. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.